Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Hari ini kita mikat lagi, bos. Ini pulut kita sudah selesai kita pasang. Hari ini mikat burung, nggak tahu lah, bos. Mudah-mudahan poin burung yang bagus bisa. Ini pulut kita, bos. Ikan terus, bos. Ini channel saya, Bang Azwar Petualang, yang baru menemukannya, bos. Silahkan di subscribe, bos, untuk menyemangatkan saya. Jadi pulut kita pasang tinggi, bos. Ini, bos, pasang tinggi, bos ya. Biasa, bos, kita pakai suara pikat andalan saya, bos. Dan poin kita hari ini, bos ya. Burung yang antik-antik. Oke, bos, ini pulut kita dari kita pasang. Kita pakai suara pikat seri gunting ribut, bos ya. Mudah-mudahan poin. Coba saksikan, bos.
Oh ini bos, mulai gunting bos. Tapi sayang sekali bos, ekornya tercabut tuh, bos. Ekornya bos tercabut. Dari gunting cairan bos. Gacor sekali bos ya bos. Di kulit saja jerit-jerit ya bos. Itu bos, dari guntingnya bos. Alhamdulillah bro. Poin kita bro. Ini yang jantan ini bos. Itu bos, suaranya bos. Sangat keras sekali bos suaranya bos. Ini bos, suara burung ini bos sangat kencang sekali bos. Itu burung ini sangat tajam nih bos. Ambil ini burung harus hati-hati. Ini mas jantan tulen nih bos. Di guntingnya bos. Ini bos buntutnya tadi bos. Tercabut. Sayang sekali ini bos. Jantan tulen bos.
gunting jantan. Cengkramannya bos sangat tajam sekali ini bos. Nah, nangkap burung ini harus hati-hati bos ya. Tapi bos, paruhnya ini sangat tajam. Ini ada buntutnya nih bos. Cuma ekor panjangnya bos yang tercabut. Cuma satu bos yang datang bos. Ini kita dapat paraja ini bos, betina. Tuh lagi bos. Burungnya ini kalau di daerah sini bos, yang nyaman paraja ini nggak ada harganya bos. Mending kita lepaskan saja bos. Padahal ini trotolan bos. Kayak konin bos, tapi bukan konin. Ini paraja. Terpasang bos, burung nggak ada harganya bos. Suaranya pun nggak bagus. Tidak ada burungnya bos, banyak bos. Ikan bos, burung yang menempel bos ya. Ini bos, mulut saya bos, super ini bos. Ini bahan-bahannya memang belum saya jelaskan bos. Bahan buat pulut ini bos. Ini pulut super bos. Jadi burung kalau tidak hinggap di pulut saya bos, menyesal dia bos, karena pulutnya super. Pulut bagus ini bos. Nanti saya kasih tahu cara pembuatan pulut super seperti ini bos. Jadi pulutnya bisa menyamai kayu yang tempat kita memasang bos. Dan burungnya pun jika terkena akan sulit lepas. Dan pulut ini bos sangat awet sekali. Kita pakai bertahun-tahun aja bos, tidak berubah. Ini sudah lama ini bos, sekitar 6 bulan lebih. Oke bos, saksikan terus channel Bang Azwar Petualang. Kita dukung channel Bang Azwar Petualang bos dengan cara subscribe, like, dan komen ya bos. Oke, saya mohon maaf atas kekurangan dari video saya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.